Аиааиреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаладыршәарц, Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц иааиуа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Аибашьра аветеранцәа рзы ари амш гәаларшәарала иҭәуп. Уи иацуп агәырӷьареи алахьеиқәҵареи. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еизаз зегьы ргәы аздуун аиааира амш. Ԥсҭҳәак зхымыз ажәҩан цқьеи, икаххаа иԥхоз амреи, аԥсуа жәлар ироуз ахьыԥшымра рыцхә цәыббра 30 иацу агәырӷьара еиҳагьы иарԥшӡон. Ҳаԥсуа жәлар рыда санаҳәалт иахьатәи аиааира дуӡӡа инагӡаны ирбо. Гәабзиарала, гәамчрыла, значит, иахьа гәырӷьа шаԥылоз убыс инагӡаны шәааиӡа. Ргыларахь, мраҭашәарахь ҳаиԥылара Очамчыра иҟалеит, нас Егры ҳнеит, афлаг анахагыла, абри инаркны, значит, аиааира, значит, ҳнапахь иааит. Ажәлар зегьы рыдысныҳәалоит иахьа, аибашьра аума рхаргеит. Иҟарҵаз рызегьы аҩԥсы ирзыҟамҵоз, аӡәгьы ирзыҟамҵоз аԥсуаа ажәлар иҟарҵеит. Убри нагӡара аманы Анцәа иҟаиҵаат, уаҳа рхаан аибашьра Анцәа иҟаимҵаат, иҭахаз рыԥсы сакәшап. Есышықәса аиааира амш азгәаҭараан имҩаԥысуеит уи иасимволу ар рпарад. Сынтәа иара иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбазеи Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчара аусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Дара шьаҿеиқәшәала имҩасит. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ генерал армии, парадный расчёт для прохождения торжественным маршем в честь 24-й годовщины Победы в Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-лейтенант Свижба. Здравствуйте, товарищи! Ҳаҭыр зқәу ҳаибашьцәа, ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны арбџьар мчқәа рыруаа, рафицерцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиааира ахьыԥшымреи рымш. Шәара шәреиуоуп Аԥсны аҵеира ршьала, ргәымшәарыла иалыршаз ахақәиҭра абираҟ иҵегь иҳаразкуа ԥхьаҟа изго. Иахьатәи амш иацу агәырӷьара ҳацеиҩыршарц иааит Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа. Илмас Ҩардан-ԥҳа гәыла-ԥсыла Аԥсны дазааигәоуп. Аԥсуаа збара азын сааит, сгәы даара идууп аҵәуарца. Аҵәуара сакуеит, ара аԥсуаа рацәоуп, уахь иҟаӡам уиаҟара, ацәгьа бзиара ҳамаӡам уиаҟара. Абжьаҟәа сеиуоуп уахьгьы. Араагьы Абжьаҟәа рҳәоит, Абжьаҟәантәи ицақәаз среиуоуп. Иахьатәи амшныҳәара изыԥсоу рацәоуп. Уи аҵакы дуӡӡоуп. Избан акәзарны, иахьа абна ашәҭ ахы шьҭаҳҵаз, ишьҭоу, зхадызҵаз, убарҭ ирыбзоураны иахьа Аԥсны аҭшәарада ҳақәгылоуп. Убарҭ ирыхәҭоу ҳдыруа Анцәа ахшыҩ ҳаиҭаат. Зыԥсы ҭоу абзиара Анцәа ираҭәеишьаат. Иахьа Аԥсны Ингәырнтә галынӡа, амшын аҿықә аҟынтә Домбаинӡа ҳлышьҭаны ишьҭаҳхуа, уаԥшаҿык аҵәыҵ аԥсуаа ишьала икәабаны иҟоуп, иӡыржәуп аԥсуаа ишьала. Убри зыԥсы ақәызҵаз ирыхәҭоу ҳдыруа Анцәа ахшыҩ ҳаиҭаат. Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы цәыббра 30 аанхоит аиааира иамшны. Иҭахаз афырхацәа ирызку Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу абаҟа иаҵанакуа рацәоуп. Уи символра азнауеит ахақәиҭра еиԥш, иара убасгьы аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рфырхаҵареи аԥсуа жәлар еснагь ирыцу ахьааи. Урҭ ргәалашәара иԥшьоу усуп зегьы ҳзы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.